Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zatein cibai. Tuihni April ni 22 zanlam ah thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. April ni 22 zanlam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu Hakha khuasung ah ralhrang in dawr an phihter ih minung panga tlun biakinn ah um khawm lo dingin an theihter. Drone thawn bom an thlak ruangih hriamhma ngahtu ralhrang a pahnihnak ralbawi Su Wen dinhmun ṭhat lam a pan. Ralhrang in Khampat le Sawbua Yishin ah bom an thlak ih nunau pahnih telin tualsungmi pathum an nunnak a liam. Thailand ram ih tlansuak Myanmar mi 2000 hrawng ram sungah an kir sal. Sittwe peng Kankaw khuasung ih an kaihmi tualsungmi 100 hrawng an thlah sal hrih lo. April ni 21 ah ralhrang minung pahnih mipi ralkap hnenah an pe aw ih kah awknak ruangah ralhrang minung pahnih an nunnak a liam thu pawl an si ding. A hmaisa in kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih ding. Hakha khuasung ah ralhrang in dawr an phihter ih minung panga tlun biakinn ah um khawm lo dingin an theihter. Chin ramkulh Hakha khuapi Myotit veng ih um dawr pawl khar dingah le minung panga tlun biakinn ih um khawm lo dingin ralhrang lam cun theihternak ca an suah thu theih a si. Hakha khuapi ṭhuai-o zung cun April ni 22 ih ca an suahmi a si ih an thlun lo a si len dan ding laimi hmangin thubuai tuahsak an si ding tiah an tarlang. Ralhrang kut hnuai ih um Chin ramkulh Wenci pawl ih tomi mawṭaw CDF Hakha in an kah ruangah tuvekin ralhrang lam in ca an suahmi a si. Ca an suahmi ruangah Myotit veng ih um dawr pawl an khar ṭheh. Tui dinhmun ah biakinn ih minung um khawm lo ding timi thuhla thawn pehpar aw in thurelkhawmnak nei dingah an zuam rero tiin hmin tarlan lo Hakha tualsungmi pakhat cun a sim. April ni 12 ah ralhrang Wenci pawl tomi mawṭaw cu mipi ralkap CDF Hakha in an rak kah ruangah mawṭaw rak totu Wenci lakah hriamhma ngah an um thu theih a si. Curuangah tui an suahmi cu April ni 22 ihsin June ni 20 tiang thuhla dang zianghman a suah hlan cu thlun ding a si, tiah an sim. CDF Hakha in April ni 12 ih Wenci mawṭaw an rak kahnak ah Wenci pathum telin minung paruk in hriamhma an ngah thu an casuahmi sungin theih a si. Drone thawn bom an thlak ruangih hriamhma ngahtu ralhrang a pahnihnak ralbawi Su Wen dinhmun ṭhat lam a pan. Mon ramkulh ah drone thawn bom an thlak ruangih hriamhma rak ngahtu ralhrang a pahnihnak ralbawi Su Wen cu a hriamhma a zia um vivo ih ralhrang thurelkhawmnak le a hnaṭuannak ah tuihlan vekin mipi hmuh ih a ra lang sal ding thu Naypyidaw ralhrang thuthang hram cun an sim. A kut le a dunglam ah hriamhma ngahmi a si ih a zia um vivo zo. A rei hlanah thurelkhawmnak le a hnaṭuanmi pawl a ṭuan sal ding. Ralhrang a pahnihnak ralbawi Su Wen cu April ni 3 ah Bahṭhu ṭatne lam ih khual a tlawn ihsin mipi hmuh ah a lang nawn lo thu Mawlamyaing khuapi nisuahnak thlanglam ralhrang hmunpi ah mipi ralkap in drone hmang ih bom an va thlah ruangah hriamhma a ngah thu le India ram ah tuamhlawm a si hnuah a hriamhma ṭhat lam a pan vivo. April ni 9 le ni 10 ah Mawlamyaing khuapi ih um nisuahnak thlanglam ralhrang hmunpi ah Su Wen telin ralhrang pawl thurelkhawmnak an rak nei ih Shathuwa pawlkom Alpha Bus Battalion ih drone in an va kap thu, thurelkhawmnak an neihnak inn parah bom a tla ih hriamhma ngah an um thu le Su Wen in hriamhma a ngahmi ruangah India ram ah tuamhlawm a si hnu Naypyidaw ralkap sizung ih a um thu theih a si. Ralhrang in Khampat le Sawbua Yishin ah bom an kap suak ih nunau pahnih telin tualsungmi pathum an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tamu pengpi Khampat khuapi le Sawbua Yishin hmun ṭha khuasung ah ralhrang in tuizing zinglam ah vanzam hmangin bom an thlak ih nunau pahnih telin tualsungmi pathum an nunnak a liam thu theih a si. Kali Tamu fehnak lamzin par ih ummi khua a si ih mipi kilhimtu lam in an lak fel hnuah Khampat le hmun ṭha khua cu ralhrang in tuizing zinglam nazi 2 kiangkap ah vanzam hmangin bom an va thlakmi a si. Khampat a hmatṭit ah tualsungmi pahnih an nunnak a liam ih hriamhma ngah khal an um. Hriamhma ngah pakhat a dinhmun a ṭha lo. Sawbua Yishin hmun ṭha khuasung ah tualsungmi pakhat a nunnak a liam ih a dang tualsungmi pali in hriamhma an ngah tiin tualsungmi pakhat hnen in theih a si. Ralhrang in vanzam hmangin bom an thlak ruangih nunnak liam pawl cu Khampat tualsungmi nunau kum 17, kum 20 ih upa mino mipa pakhat a si ih hriamhma ngah minung pahnih thlaphan um dinhmun ah an um. Sawbua Yishin hmun ṭha khua khalah kum 46 ih upa nunau pakhat a nunnak a liam ih hriamhma ngah minung pali lakah minung pathum an hriamhma a biasiat lo thu theih a si. Ralhrang pawl cun Khampat khuapi a hmatṭit vengah pauzang a bom telin vanzam hmangin bom voi thum an thlak ih khuasung inn pasarih a siat thu theih a si. Sawbua Yishim Hmunṭha khua khalah bom voi hnih an thlak ih pastor inn telin khuasung inn panga a siat. 2024 January thla thawk lamah Khampat khuapi kiang ih um Kanan khua ah ralhrang in bom an thlak ih tualsungmi minung pasarih an nunnak a rak liam. Thailand ram ih tlansuak Myanmar mi minung 2000 hrawng ram sungah an kir sal. Karen ramkulh Myawaddy khuapi ih kah awknak suakmi ruangah Thailand ram ih tlansuak Myanmar mi raltlan minung 3000 lak ihsin 2000 hrawng cu boruak a dai vivo ruangah an kir sal, tiin Thailand thuthang Bangkok Post cun April ni 22 ah an tarlang. Myawaddy khuapi kah awknak thawmvang a dai vivo ruangah mizan ah Thailand ram Mae Sot ih um raltlan tam sawn cu Myanmar ram sungah an kir sal thu le tui dinhmun ah raltlan minung 1000 hrawng lawng an um, tiin Thailand ram ralkap thuneitu pakhat cun a sim. Mipi ralkap le ralhrang karlak ah remawknak nei dingin an zuam rero vekin ralhrang pawl Kawkareik ihsin Myawaddy khuapi ah an thlen hrih lo thu Thailand ralkap ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Thailand Myanmar a hmatṭit rualremnak lilawn khal an ong zo ih feh sukso le thilri phur a ngah zo thu theih a si. Cuih hleiah Thailand Myanmar ramri boruak khal Thailand ralkap lam cun an thlir ringring thu theih a si. Ralhrang pawl in April ni 20 ah Myawaddy khuapi cu vanzam hmangin bom an thlak ih Thailand Myanmar ramri ket dangdang ihsin tualsung mipi pawl Mae Sot khuapi lamah ral an tlan thu theih a si. Kankaw khuasung in an kaihmi tualsungmi 100 hrawng an thlah sal hrih lo. Rakhine ramkulh Sittwe peng sung ih um Kankaw khua ih lawngcolhnak hmun ah April ni 22 zingah ralhrang in tualsungmi 100 hrawng an kai ih tuini tiang an thlah sal hrih lo, tiin Sittwe tualsungmi pawl cun RFA thuthang ah an sim. Leizin le tidaizin pawl an phihnak hmun Sittwe khuapi sungah hnaṭuan ding lamzin a um nawn lo ih harsatnak ruangah tualsung mipi pawl in a thupten Sittwe khuapi suahsan an tum lai ah tu vekin ralhrang pawl in an rak kaihmi a si. An kaihmi pawl cu Sittwe khuapi a hmatṭit palik sakhan ah an hruai ih tutiang an thlah sal hrih lo vekin an sungkua pawl khal in an pehtlaih thei lo, tiin thuhla theifiangtu hmin tarlan lo Sittwe tualsungmi pakhat cun RFA thuthang ah simfiangnak a nei. An kaihmi pawl zohman an thlah sal lo vekin pehtlaih khal an thei lo. Palik sakhan ah va feh ih thuhla zingzoi dingin harsatnak a um. Kaitawng pawl in thil sual tuahmi an neih lo ruangah thuhla sutnak an neih ṭheh sun an suah sal ding a zum um, tiin a sim bet. Ralhrang pawl ih kaihmi an tam vekin an hmin le an thuhla felfai theifiang a si hrih lo. April ni 21 zinglam khalah Kankaw cun ah palpua bom pal ngah in tualsungmi pahnih an nunnak a liam ih minung pali in hriamhma an ngah thu theih a si. April ni 21 ah ralhrang minung pahnih mipi ralkap ah an pe aw ih kah awknak ruangah ralhrang minung 20 an nunnak a liam. 2024 April ni 21, ramsung huap ih kah awknak suakmi ah ralhrang minung 20 an nunnak a liam ih minung pahnih mipi ralkap hnenih an pek awk thu theih a si. Mipi kilhimtu lam thi le hriamtuar an um lo thu theih a si. April ni 21 Mandalay ramṭhen Minchiam peng ih kah awknak ah ralhrang minung panga an nunnak a liam ih Mandalay ramṭhen Tara-U peng ih kah awknak khalah ralhrang minung pali an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ih kah awknak ah ralhrang minung pathum an nunnak a liam ih Mon ramkulh Caithu peng khalah ralhrang minung pakhat a nunnak a liam. April ni 21 Magway ramṭhen Taungdwingyi ih kah awknak ah ralhrang minung pahnih an nunnak a liam ih Magway ramṭhen Yisacu ih kah awknak ah ralhrang minung pakhat a nunnak a liam. Paku ramṭhen Letpaṭan peng ih kah awknak khalah ralhrang pakhat a nunnak a liam ih Shan ramkulh Yuangan khua ih kah awknak ah ralhrang minung pali an nunnak liam in ralhrang minung pakhat mipi ralkap in an kai. Karen ramkulh Kawkareik ah ralhrang minung pakhat mipi ralkap hnenah a pek awk thu theih a si. Hi hmuah hi tuini April ni 22 zanlam ih kan run than theimi thuthang pawl cu an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm. Nan zaten mangṭha.